Vitiri und steht das wieder zu Assassin's Creed Brotherhood. Geht wieder weiter. Hat sich schon gespeichert? Ich hoffe doch. Na ja. Oh, wieder. Chill doch mal, ja? Da is des. Kann ma den Turm da mal mache? Und dann kann ma da e Schnellreise mache. War ganz cool eigentlich. Macht mal e bissel was anderes, nicht die ganze Zeit Story. Stellt unseren Stahl auf die Probe. Nein, danke. Hey, ihr seid nicht alleine. Benehmt euch. Na ja, wer zuletzt lacht, lacht am besten. Vorstellung. Lass doch treten. Eh klar. Absurd. Hat er sie noch alle? Was? Da unten. So. Dann wieder inkognito. Habt ihr nicht Ihr müsst mir helfen, Bruder. Das is mir ziemlich wurscht, was das möcht zu mir. Eine wichtige Sache zum, das tut mir echt leid. Erlaubnis hin oder her! Alle Gewerbetreibende in den von der päpstlichen Garde kontrollierten Bezirken benötigen eine schriftliche Genehmigung. Oh Gott, ey. Ist das der Tunnel? Bitte. Dass die derbst feiern jetzt halt. Brat mir doch einer ein. So, ja, das is der. Da waren wir halt letztes Mal bei der Aufnahme waren wir da schon. Also für mich war's heit. Für euch war's vorgestern, oder? Oder? Ach, is das da, wo ma reikommt, oder was? Wurfmesser oder Pistole? Natürlich schlecht. Gehn ma anders eini. Gehn ma anders eini. Bin ma letztes Mal auch anders gegangen, also. Müssen bloß den Eingang wieder finden. Der hat mir wieder alle killen. War doch da irgendwo. Da is er. War unbedingt die zweite Klinge. Stehen geblieben. Ich muss euch schützen. Wer braucht einen Aderlass? Psch. Ich habe ein Elixier aus Blei und Granatapfel gebraut. Ideal für die Super, ich brauch die grad net. Das muss so weit oben, wie's geht. Ach, da kann ma außenrum an die gehen. Is das lustig. Soll ich die vielleicht mal killen davor? Dürfen wir da vielleicht noch woanders hin? Wahrscheinlich nicht, gell? Nee. Aber kann ich den von da aus da werfen? Schneidet ihm den Weg ab! Weg damit. So. Dann gehst wieder auf hier. Da hinten. Da mal. Gibt's da noch oben irgendwo? Das ist meine Frage. Ah, jetzt sind da auch alle. Hey, das ist doch, der war doch eben noch. Ich kenne den Mann. Psch, ist jetzt leise sein, hab ich gesagt. Kann nicht sein, dass das schon wieder laut sein müsst. Also, psch. Cool. Oh, 1490, geil. Ui, das ist, glaub ich, sogar da, wo der steht, oder? Kann es sein? Das war jetzt derbst geil. Na, natürlich stehen da jetzt noch. Halt! Ich muss euch etwas fragen. Das könnte der sein. Da. Kommt mir bekannt vor. Dürft das nicht weggehen, oder was? Hab nur geblinzelt, weg war er. Komisch. Wo hab ich euch schon mal gesehen? Mörder! Ich seh ihn nicht mehr. Ja, da, pack ihn! Egal, sorry, für den, der ihn erschlägt. Sorry, Boys. Na, der sitzt gleich wieder dort. Meine Fresse. Das nervt mich schon wieder. Das ist immer das Gleiche mit dem. Er wird noch jemanden verletzen, wenn er so weitermacht. Da die Kardinäle der Ansicht sind, die geringen Kosten. Wieso ist da Nice oder was? Oder ist das das, was da dort ist? Na, das ist das, was da ist. Das möcht ich mir unbedingt anschauen noch halt. Also bei irgendwann die Aufnahmesession noch. Und das möcht ich auch angucken. Ist er schon wieder da? Nicht, gell? Das ist schon wieder nervig. Kann man aber so mal aufkraxeln auf den Ding, auf die Feste oder auf den Turm. Gibt es denn kein Gesetz, das so etwas verbietet? Nee. Deswegen mach ich's ja. Ich kenne den Mann. In welche Richtung ist er gelaufen? Auf mit dir. Wenigstens synchronisieren wir mal. Mal schon den Rest nicht machen können. Weil er wieder bloß Scheiße ist. Aber das ist immer das Gleiche. Ich wollte den einen umbringen, ohne dass er bei mir kriegt. Aber die annern han des gsiehn. Ich glaab, einige müssen. Des is nämlich genau do, wo der steht. Ich kann do nimmer springen. Und jetzt bin ich noch keiner. So, auf mit dir. Genau, weil des jetzt auf emol geht. Abfackeln kann man trotzdem eigentlich. Eigentlich tät's trotzdem gehn. Wo is denn der Ding? Is des der? Doch. Do is der Adler. Viel weiter weg. Da der Zipfel ja immer noch net do is. Kann man mal kurz schauen, wo des is. Des is so ein Ding, aber ich dacht, des lieber erst machen, wenn die nimmer do han. Vielleicht kenne mer do schon Der Hauptmann sagte, Oder is des vielleicht unten? Was han mer jetzt ganz genau? Müssen mer noch unten. Heilung, Gesundheit! Wahrscheinlich genau do, wo der war. So, gehn mer erst mal do. Wartet einen Moment. Er sieht irgendwie ver... Uff. Oida, des is do. Des is do, wo's genau owwikommst. Auf ein Wort! Den hab ich schon mal gesehen. Ich kenne den. Oh je, meine Unterhose. Du bleibst do, gell, Bursche. Ah. There you are. Vielleicht kenne mer do schon zwo Schlüssel benutzen oder so, keine Ahnung. Aber ich denk, des is eine Schatzkammer. Aha. Natürlich eine Rüstung drin, die bei uns perfekt passen wird. Na, des wird, glaab ich, ein Schlüssel dann. Aha, also do is die auf alle Fälle, okay. Deswegen is des also scheiße wieder, wo wieder do voll auf der Homo. Do gibt's genau den annern Weg. Hätt sicher schon e paar Aufbrecher kenne. 100 Pro. Schau mal, ob's do noch en annern Eingang gibt, weil dann kann's sei. Wahrscheinlich net. Weil dann kann's do voll easy einer. Ohne dass die jemand mitkriegt. Aber schaut net so aus. Des war jetzt voll geil gewesen. Schau mal. Ich glaab, do lauft immer der Hauptmann umeinander. Wenn ich des richtig seh. Oder? Ja, des is des. Der is echt e richtiger Schisser. Wir müssen do vorbei an dene, ohne dass do. Ist es der große Eingang? Den uns mal schnell markieren, den da. Gut, passt. So. Das find ich jetzt schon ein bissel doof. Da ist er. Unser Brief. Ist das nicht verboten? Na ja. Na, steht nirgends. Nicht mein Problem. Es blieb ihm nicht verborgen, dass eine gewisse Bestürzung geherrscht hat, weil Donna Lucrezia während seiner Abwesenheit seine Il Santo Padre hat So. Dann mal wieder aufs Messer umschalten. Jetzt gehen wir mal zu dem Ding da. Dass wir mal vielleicht die Schriftrollen zusammenkriegen. Das wird eh wieder so richtiger Kack, das weiß ich jetzt schon. Wo du dann am Schluss wieder denkst, hä? Die neuesten Erkenntnisse der Medizin. Wie weit ist denn das? Nicht so weit. Das ist da oben anscheinend. Kolosseum. War ja irgendwie klar. Können wir natürlich nicht rein. Klar. Natürlich. Das ist nei, dass wir ein Messer aufmachen müssen. Also es ist verschlossen, aus welchem Grund auch immer. Und wenn es verschlossen ist, kann eventuell keiner drin sein. Suchen Sie einen Schmied auf, um sie zu reparieren. Es sind aber keine Katakomben diesmal. Bis jetzt. Die Wölfen zum Fraß geworfen. Nicht mehr als zwei kann Gesundheit verlieren. Okay. Hui. Null laut. Ah. Fällt sicher nicht auf. Was machst du, Ezio? Was machst du? Und das mit den drei Balken, das kann ich grad hinkriegen. Tötet ihn! Romulus verlangt seinen Tod! Schon wieder. Der Assassine muss leiden wie Remus! Was bist du da? Den kenn ich doch. Ja, jetzt kommst du. Dein Tod ist beschlossen, Assassine! Durch eure Borgia-Herren? Was weißt du schon? Ich weiß, dass sie euch verschlüsselte Briefe senden. Beweist eure Unschuld. Sagt, wo versteckt ihr das Chiffrierblatt? Niemals! Madonna, damit habe ich nichts zu tun. Ach, des is wege dem Chiffrierblatt. Is des die falsche Richtung? Merda. Welcher ist es? Ups, sorry. Oh nein! Wache! Hilfe! Ich wurde bestohlen! Sorry, boys. Oh, das ist ja ein richtiger Turner. Was? Hä? Ich kumm do net drauf. Warum kumm ich do net drauf? Warum kumm ich net an die Stang ane? Jetzt muss ich do. Ist er betrunken? Nee, bin ich net. Des is halt unlogisch, wie der do umgekommen sei jetzt. Hä? Ach, do hätt ma aa hie kenne. So. Wo is der denn hin? Gute. Hey, hey! Fick dich. Oh, ich seh's jetzt mal und jetzt mal überseh ich's. Der bremst immer bei ab. Machen wir das besser ab und machen weiter, wenn wir kämpfen gelernt haben. So, den hammer. Der nutzt voll den. Ja. Wahrscheinlich hat er eins dabei. Ui. Ich glaub. Auf wieder. Das mache ma jetzt noch fertig bei der Folge. Kenne ma e bissel länger mache. Misst ma ja net immer so bald aufhören, so pünktlich. Ich hab jetzt e bissel mehr Zeit grad. Kenne ma schon mal e längere Folge mache. Sunscht want die doch net, die Tür. Gehn mer mol so owwe die nochmol. Des is ja voll der fette Ding. Schau mol gleich. Is do hinne noch was? Cool. Kann nochmol cool ausschauen. Ich denk, dass mer bloß auße müssen, awwer des is jetzt wurscht. Do geht's ja bloß noch um den Schatz. Des is widder e Schriftrolle. Drei von sieben, glaab ich, han's. Ich weiß gar net mehr genau. Ich glaab, sieben waren's, oder? Ich glaab schon. Ja, die braucht mer für des Schwert. Terrakotta-Ding braucht mer aa noch. Ich depp verkauft des alles, ich denk mer schon, hä, für was braucht mer so was? Ja, ja. Nächster Brief. Schaut aus, als wär des lauter gleich, awwer ich glaab, dass des aa Schlüsselbild is. Die erste Versammlung ist beendet. Unser Problem liegt auf der Hand, doch unsere Antwort ist noch unklar. Cäsar entfernt sich vom Senat und vertraut lieber ausländischen Herrschern. Er hat das Ego und das Auftreten dieser ägyptischen Hure übernommen. Er weigert sich aufzustehen, wenn er uns anspricht, und spottet über unsere Sorgen. Er hat seinen eigenen privaten Senat erschaffen, bestehend aus Betrügern, Manipulatoren, Menschen ohne jedes Interesse am Wohle Roms. Meine Brüder sind auf Blut aus, aber ich bin nicht sicher, ob ich es vergießen kann. Nachdem meine Brüder gegangen waren, habe ich die Höhle weiter erkundet. Ich habe Spuren dessen gefunden, was mich hierher geführt hat. Ein Flüstern, flackernde Lichter durch kleine Spalten im Fels, eine Tür, die gleichzeitig ein Rätsel ist. Ich muss die Lösung finden. Ja. Sechse han's. Hey, do hammer die Hälfte schon. Also, wenn's eich gfallen hat, losst's e Abo do. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, Habidere.